ég held að háskólinn og rannsóknirnar og náttúrulega kennslan sem að háskólinn stundar séu miklu meira virði fyrir samfélagið heldur en nokkur gerir sér grein fyrir. Innan háskólasamfélagsins býr mikil þekking og það er náttúrulega endalaust verið að skapa nýja þekkingu. Og það er svolítið ábyrgð þeirra sem er að skapa þá þekkingu að velja hvað þeir ætla að gera við hana. Þegar háskólinn var stofnaður, þá var hann auðvitað stofnaður til þess að mennta fólk til þátttöku í samfélaginu. En smám saman hefur háskólinn með rannsóknum sínum orðið eiginlega lykil stofnun fyrir þetta samfélag. Og þessar rannsóknir náttúrulega hafa áhrif á samfélagið okkar. Og þetta er allt eitthvað sem kemur frá Háskóla Íslands. Rannsóknir í Háskóla Íslands eru ekki bara miðaðar við það að komast að einhverjum sannleika vísindin, heldur einnig að rannsaka þá hluti sem að skipta íslendinga máli. Við megum heldur ekki gleyma því að háskólinn hefur alveg gríðarlegar tengingar við önnur lönd, aðrar stofnanir, bestu stofnanir í heimi. Og við getum í rauninni varla ætlast til þess að ungt fólk fá ekki tækifæri gegnum skólagönguna í grunnskóla, framhaldsskóla að vera skapandi og ætlast svo til þess að það verði mjög skapandi á háskólastigi. Háskólar eru lykilstofnanir í öllum samfélagi, en það eru fáar stofnanir í heiminum sem haft jafnmikil áhrif eins og Háskóli Íslands á sitt samfélag. Og reyndar eru rannsóknir að sýna fram á það að háskólastarf er miklu meira virði í nýsköpun heldur en gera sér grein fyrir. Því að koma þekkingu yfir til dæmis í vöru, yfir í markað, komið yfir í einkalíf eða eitthvað sem getur hagnast á, er samstillt átak mismunandi aðila. Og með því að geta haft brú yfir í alþjóðlega samfélagið, þá getum við náð árangri. Þannig að við getum líka komið með framlag byggð á okkar menningu, okkar sýn, okkar náttúru, okkar landi inn í alþjóðlega rannsóknir. Ef við bara hugsum bak aftur til þess tíma þegar við höfðum ekki háskóla, hvað það voru mikla framfarir á Íslandi síðan háskólinn var til? Án háskóla á Íslandi ætli það væri ekki bara miklu minna þekkingu og nýsköpun og rannsóknir og það væru allir svolítið kannski bara í sínu horni að reyna að finna út í málunum. Og án háskóla væri íslenskt nútímasamfélag ekki eins og það var.